Inyuma yaho leta ifatiye ingingo yuko ata amacupa y'amaparasitike azosubira gukoreshwa kabiri, ndetse ko n'ayakoreshejwe yandagaye ahatandukanye akurwa, Manuel Irumva, umuyobozi mukuru w'ikigo Seproderic, aratubwira ico leta yokora kugira ntibigume vyibonekeza. Twarigeze gusangira ijambo canke ibikorwa na mairie ya Bujumbura ku bijanye n'ukungene hoshirwako ubuyungiro buba bufise nk'igisegetera canke umusegetera muniniya ukomeye, kugira ngo ubwo bucupa ntiburinde kuza buja bugomera ngaha, mugabo tubutegerere hariya hejuru, kugira ngo buri haciye iminsi 2 tugende tukirabe yuko cuzuye, hama tukigire. Ica kabiri ni ku bijanye na mairie ya Bujumbura, y'ukungene bobandanya bahimiriza kugira ngo ubusandugu bujanye no gutamwo buno bucupa bukwiragire mu mpande, ni ukuvuga mu bufuruka bwo guhereza ibarabara, kugira ngo iyo mpejeje nko kunywa nk'ako kantu nshobore kuronka aho ndagashinga, kubera hariho hamwe hamwe tumaze kubushinga ubukono bujejwe gutamwo imicafu, ngabo uko bwogwizwa. Nayo ku bwa Esther Ndayikeje, ajejwe isuku n'isukura muri mairie ya Bujumbura, avuga ko isuku ari igikorwa gikwiye gukorwa n'umuntu uwo ari we wese. Ikibazo c'isuku ni nk'ikibazo c'umutekano, ni ikintu ukurikirana ku mwanya ku mwanya. Usamaye gatoya, isuku ni ryo ku munota ku munota, ni rya misi yose. Naca kance munigwaho n'akaryo ko gutera akamo abenegihugu ngaha muri zone ya Buyenzi, ndetse n'abanyagisagara bose muri rusange, ko bokwitwararika ibintu vy'isuku, kuko nk'aya maplastike urabona agenda yuzura mu ma caniveaux, mu biyaga, akatwononera n'ibinyabuzima, akaboga twari kujya mu Itanganika. Ni ukuvuga mu gihe vyerekana neza yuko batarigishwa ngo batahure yuko plastike, iyo unyoye akantu akaji, udaca guterera hariho hose, vyasaba ko uca uyishira ahantu hari ama poubelles twamaze gushira ngaha mu gisagara, kugira ngo bazegeranirizemo, noneho zizokogwemwo ivyo bikoresho bindi bishobora kudufasha. Aho ni mu gihe abanyagihugu basa n'abataratahura ko umuntu ahejeje kunywa umutobe canke amazi adakwiye guta igicupa aho abonye hose.